Аслэсьтыд малпанъёстэ, малпанъёстэ гинэ ӧвӧл, зэмос ужъёсты улонэ пыӵатыны табере чиновникъёслэн ӧсъёсазы йыгаськытэк но луэ. Озьы шуо. Мон грантъёс сярысь али верасько. Элькун кивалтэтлэн но тӧролэн пресс-службаез президент грантъёслэн кыкетӥ люкетаз Удмуртиысь 25 огазеяськонъёс 44 миллион манет утыны быгатӥзы шуыса ивортӥз. Со ӧжыт ӧвӧл. Коньдон басьтыны быгатэмъёс пӧлын «Долг» огазеяськон, Сарапулысь ӧлексы нылпиослэн анай-атайёссылэн ассоциацизы. Удмурт ужъёс сярысь ке верано ке, мультфильмъёс лэсьтон, пиналъёслы ӝӧк выл шудонъёс поттон. Секыт-а со грант гожтон, кыӵе проектъёс тужгес но кулэгес кадь? Та юанъёс вуоно ар бюджетэз чаклано ке, лэчыт сыло. Нош туннэ куное Татьяна Геннадьевна Волкова, билингва центрлэн кивалтӥсез. Ӟечбуресь! Умоесь, Елена. Тӥ вормиды президент грантэз, утӥды, вот со билингва центрен ик. Озьы. Вот. Кыӵе мылкыдды вал вормемды бере, и вообще оскиськоды вал-а со, вот, быгатоды шуыса? Зэмзэ верано ке, туж тыршимы гожъяны со заявкамес. Туж кышкаськомы вал. И зэмзэ верано ке, мыным жингыртӥзы, веразы, грантэд утӥз шуыса. Мон пока фондлэн сайтаз ӧй пыры, ӧй адӟы сыӵе чурез, грантэз утись, статусэз грантэз утись, мон ӧй оскы. И мон, зэмзэ верано, пока фондысь гожтэт ӧз ву, мон весяк ӧй оскы, ми грантэз утӥм шуыса. Малы ке шуоно, вал 9500-лэсь трос заявкаос, и соос пӧлысь 2400-ез гинэ вормиз заявка. Тани билингва центр сярысь ми туж трос верамы ни, да, анай-атайёсын пумиськон, анай-атайёслэн ӧнерчиосын пумиськемзы сярысь, нылпиос сярысь. Вот, тӥни та проект гожтэм бере мар ке воштӥськоз-а ужады? Одно ик, одно ик воштӥськоз. Семинаръёсы ми ӧтчаломы мукет выжы калыкъёсысь анай-атайёсты, кудъёсыз семьяосазы анай кылзэс возьыны тыршо озьы ик, ми удмуртъёс кадь ик. Мукет ласянь, семинаръёсмы милям радъямын луозы ёросъёсысь ӧнерчиослы но. Со адямиослы, кудъёсыз ужало удмурт семьяосын, удмурт нылпиосын. Малы таӵе малпан кылдӥз? Нырысь ик, ёросъёсысь туж трос жингырто, гожтэт ми доры туж трос вуэ, кытын вазисько: «Татьяна, милем туж кельше тӥляд проектты, милям озьы ик тӥ кадь ик ужамы потэ, сыӵе ик семинаръёс радъямы потэ, но ми ум тодӥське, ма бордысь кутсконо». Со сяна вераны кулэ, тани мукет улосвылъёсысь но жингырто, тани, кылсярысь, кемалась ӧвӧл ми Комие ветлӥмы, соослэн но мылкыдзы вань сыӵе семинаръёсты радъяны. А та Удмурт Кенешлэн табере проектэз бере милем туж капчи луоз ёросъёсын ужаны. Со одӥгез пӧртэмлыкез, кык пӧртэмлыкез луэ ни, озьы ведь? Со сяна милям проектамы «Нуныкай» проектмы выже. Ми, та проектъёс ог-огенызы меӵак герӟаськемын, соос кык кылолыкен герӟаськемын, ужало озьы ик удмурт семьяосын, удмурт нылпиосын, соин ик «Нуныкай» центрмы озьы ик азинтоз ужмес. Озьы ик со ужалоз удмурт нылпиос понна, но милям тросгес луозы занятиосмы. То есть анай-атайёс быръыны быгатозы ини, кыӵе занятие соос мынозы. Озьы ик луоз крезьгуръя занятиос луозы, кылэз волятонъя, творчествоя, озьы ик сӥльвирез кыдатомы, но со сяна милям луоз театрализация, но али утчаськомы дышетӥсез, кин ужалоз калык эктонъёсъя но калык кырӟанъёсъя. Тани та кык, шуом, ӧр ми доры вуиз уже анай-атайёсын вераськем бере. Вот. Со сяна ми тыршомы таяз арын вырӟытыны туж кулэ ужез, со исследовательской. Соин ик удмурт семья, кудӥз мылкыд кароз та ужрадэ пыриськыны, солэн луоз кураторез. Тужгес но секытэз тӥни та проект гожтонын, и вот саклык нимысьтыз, вот марлы висъяно проект гожтыку? Но вераны кулэ, что мыным потэ, что проект гожтонын, проект утонын, ну, 80 процентэз, дыр, со тынад ужамед, а кызез, наверно, со всё-таки вот удалтоз, уз удалты. Уг тодӥськы, кыӵе экспертъёс сюрозы, кельшоз-а со экспертъёслы, дунъялозы-а, кыӵе удысысь со экспертъёс. Ми ум тодӥське ведь, кыӵе дунъясьёсмы милям. Ми ум тодӥське, кыӵе киос пыр пото та проектъёсмы, но мукет ласянь, вот нырысетӥез со проект гожтэмын луыны кулэ валамон кылын. То есть та удысын ужасьтэм адями валаны кулэ, кыӵе со проект, мар вылэ со ужа, кыӵе результатъёсыз солэн луыны кулэ. Вообще со туж классно шуыса, со шӧдыны кулэ, вот, да, зэм но, со туж усто. То есть солэсь кулэлыксэ, пайдалыксэ, туннэ нунал понна лэчыт луэмзэ возьматыны кулэ. Одӥг ласянь, мукет ласянь, мон малпамъя, проектлэн луыны кулэ кыӵе ке но пичи историез ини. То есть тӥ, возможно, кыӵе ке но нырысетӥ вамышъёс та проектэз быдэстонын лэсьтӥды ини. Вань ини кыӵе ке но вормонъёсты, соосты одно ик возьматыны кулэ. Мон солы шӧдски туж кема ар. Туж трос социальный проектирование семинаръёс пыр потӥ. И ку мон нырысьсэ вообще сюри со семинаръёсы, мыным потэ вал, мон самой шузиез отын. Мон номыр уг валаськы шуыса. Соин ик оскыны кулэ аслад кужымедлы. Оскыны кулэ аслад интуициедлы. Эн возьдаськы сётыны эшъёстылы, мед лыдӟозы, малы ке шуоно, ку проектэз гожтӥськод, ӵемысь тон сыӵе яратыны сое кутскиськод, яке вообще синазькыль кариськод ини, что трос янгышъёстэ тон уд адӟиськы. Мукет ласянь, туж секыт гожтыны бюджетэз. Одӥгез самой секыт, соин ик кенешыны кулэ адямиосын, кудъёсыз выризы проектъёсын, но кудъёсыз зэмзэ но бухгалтериын мар ке но йӧндыро. Малы ке шуоно, вот мон бухгалтер ӧвӧл, мыным со туж секыт сётӥське. Соин ик куд-ог нюансъёссэ мон уг адӟиськы. Пока проектъёсын ужаны ӧй кутскы, мон ноку но ӧй малпа, что 40 процент уждунысь, заработной, уждун фондысь кошке пенсионный фондэ но налоговое. Ноку но ӧй малпа. Соин ик 40 процентэз? 40 процентэз кошке. Зэмзэ верано ке, мон пумозяз уг оскиськы вал милям проектмы вормоз шуыса, но мон заявкаме келяку, таӵе кылъёсын сое келяй. Ӟеч уж лэсьтӥськом ке, пӧй, Инмарлы кулэ уж лэсьтӥськом ке, ми вормом. И вот мон али но, зэмзэ верано, уг оскиськы, проектмы вуоно арын улоз шуыса, быдэс ар милям ужалоз билингва проектмы. Со туж бадӟым шумпотон. Ну, мыным потэ, тӥни та тани кылъёсын ӵош эшшо сыӵе жадем но кадь ни вань. Ӧвӧл-а? Шумпотонэн ӵош. Зэмзэ верано ке, шумпотонэн кӧня ке жадем но вань. Конечно, ми уже туж трос бызьылӥмы, дасяське. Проектэз утэм бере туж трос уж возьма тӥледыз. Тани даже договорез гожтон понна туж трос лэсьтыны кулэ уж. Мукет ласянь, тани милям куинь отчётный периодмы луоз. И макем ӟеч ми отчёт лэсьтомы, макем ӟеч ми ужаломы, соин герӟаськемын, шуом, проектлэн азинскемез. То есть со проектэз, если ми ӟеч ӧм ке ужалэ, сое дугдытыны луо, быгато. Но кыкетӥ люкетсэ... Куретыса дугдытыны быгато. Да, быгато, что... Вот но али куинь толэзь ортчиз но, и всё. Да, ньыль толэзь ортчиз, тӥ умой ӧд ужалэ, тӥ, результатъёсты тӥляд ӧвӧл, тӥ быгато уретыны, яке кулэстыны финансированиез. То есть татын, конечно, проектэз гожтыку туж чакланы ещё кулэ на, вот мае мон ӧй вера. Туж чакланы кулэ, макем реальной тӥляд задачаосты но, цельёсты но, ужъёсты. Вот сое вормоды-а тӥ сое, уд-а. Вот. Татьяна Геннадьевна, вот сомында тунсыкозэ верады, со тунсыкоеныз ӵош мыным потэ кышкатӥды но. А кышканы туж ӵаляк быгатӥськомы. Но мон верасько, со секыт уж, со секыт уж. Но солэсь тӥ кышкаса улӥды ке, ноку но ужды уз пӧрмы. Просто оскыны ас кужымлы кулэ, и кӧня ке просто тросгес тыршыны кулэ. Но если тӥляд зэмзэ но со вань кыӵе ке но малпанды, и зэмзэ но тӥ оскиськоды со туж кулэ уж шуыса, вот тӥляд зэмос осконды ке, тӥ шуг-секытъёс шоры учкытэк всё равно азьлань вамышъялоды. Туж бадӟым тау тӥледлы, Татьяна Геннадьевна. Оскон сётэмдылы но, валэктон сётэмдылы но, шуом, асьтэлэсь мылкыддэс верамдылы но, юрттыны дась луэмдылы но, туж бадӟым тау. Ужды но мед пӧрмоз. Туж бадӟым тау, туж бадӟым тау, Елена. Но оскисько, тӥледын ӵош но ужаломы шуыса. Озьы мед луоз. Тау бадӟым. Кун Думаысь йӧскалык ужпумъёсъя комитет дышетонъя министерствое Россиысь выжы калык кылъёсты дышетонъя ӵектонъёсты келяз. Комитетлэн кивалтӥсез Ильдар Гильмутдинов пусйиз: та юанэз сэрттон-пертчон понна федерал центрын кутэм стандартъёс но программаос кулэ. Нош соос мед ужалозы шуыса, кунысь улосъёс асьсэлэсь ӵектонъёссэс дасяны кулэ вал. Кыӵе ӵектонъёсын потӥз Удмуртия? Котькуд юанъя нимысьтыз вал вазиськонъёс, кудзэ поддержать карим, шуом, учебникъёс пумысен, но ведь чтобы региональный уровене мед кельтозы экспертизаез шуыса, Карелиысь депутатъёс сыӵе инициативаен потӥзы, ми озьы, конечно, бордазы итӥським, ведь. Собере нимысьтыз вал запрос дышетон удысын, кыӵегес ужпумъёс ӝутскисько, кыӵе шуг-секытъёс кылдо, ну, татын валамон ини тоже нырысетӥез пӧлын со учебникъёсын герӟаськем проблема, малы ке шуоно, проверка со выль, со пумысен вал. Но, конечно, татын вераны, что асьмелэн кыӵе ке но шуг-секытъёс кылдӥзы, али тодӥськом, Приволжск федерал округын вал бадӟым совещание, кытчы люкаськылӥзы вань кун кенешъёслэн тӧрооссы Приволжск федеральный округысь. И предписаниос, кудъёсыз проверкаос бӧрсьы луизы, асьме регионмы одӥгез тужгес умоез, шуом, а мар-а, что асьмелы нокыӵе сыӵе кыл веранъёс ӧй вал, что асьмелэн кыӵе ке нарушениос вань шуыса. Арня ортчыса ини Выль арез пумиталом. Бюджетэн секыт ке но, шуг улон югдуре сюрем, трос пинал будэтӥсь семьяосысь, сирота но ӧлексы нылпиос, ваньзылы ик Выль ар кузьымъёс чакламын. Вераны кулэ, сирота но трос пинал семьяосысь нылъёс но пиос ог-кык кар ӵоже ческыт кузьымъёс ӧз ни басьтэ вал. Та вакытлы сирота нылпиослы Выль ар кузьымъёс вуизы ини. Одӥгез кузьым одно ик вуоз Зура черкогуртысь Сева Корепанов доры. Пичи пияшлы 4 ар талэсь азьло секыт диагноз пуктӥзы — энцефалит мозга. Та черлы луыса пияш уг ветлы, уг вераськы. Куда повесить? Давай сюда. Корепановъёслэн семьязы Выль ар мылкыд кузёяське ини. Оло, Сева уг но вала, кыӵе праздникен кыз герӟаськемын, но ваёс вылэ шудон эшелон солы туж кельше, пияш шумпотэмзэ уг ваты. Вуоно арын Севалы 5 тырмоз. Секыт диагноз пияшлы 4 ар талэсь азьло пуктӥзы. Милем пуктӥзы прививка гепатит Б. Сэре милемдыз парализовать кариз. Ну, пуктӥзы врачебная ошибка, энцефалит неясной этиологии. Шуизы, может, быгатоз пыд йылаз ветлыны, может, уз быгаты. Бӧрдэм потонзэ егит анай валамон ватыны тырше, секыт ке но, сётӥськыны уг яра, вӧзаз кык пиосыз, соос ваньзэ шӧдо. Ма собере арысь аре оскон но кылдэ, Сева ветлоз, оло нош вераськыны но кутскоз. Показать мы хотим, как мы умеем открывать. Открывай давай. Дай Вале колпачок. Ар талэсь азьло ай пияш фломастерез усьтыны, ворсаны быгатоз шуыса малпан но ӧй вал. Таӵе вормонъёс дорозь вуыны Севалы семьяез сяна юрттэ мерлыко юрттэт сётон центрысь ӧнерчи. Валентина Шкляева уно аръёс ӵоже воспитатель луыса тыршиз. Со быгатонлыкъёсыз юртто туннэ ужаз но. Кӧня возрастэз, сыӵе ик занятие но нуны вырисько, если мылкыдыз вань ке пиналлэн. Киосыз солэн, конечно, ӟеч уг ужало но, со лэсьтыны выре со, и сое со шонер лэсьтэ. Тӥни та коробкаосын кузьымъёс сӧсыр пиналъёслы. Эгра ёросын улӥсь сӧсыр пиналъёслы Выль ар кузьымъёс вуизы ини. Соос 3-ысен 14 аресозь пиналъёслы чакламын. Кузьмаськоз Тол Бабай. Сӧсыр пиналъёс понна толсурпумын кыз котырын шулдыръяськон радъямын луоз. Детям, которые у нас будут присутствовать на ёлочке, они получат прямо из рук Деда Мороза, а те, кто не смогут прийти по каким-либо причинам, значит, родители уже будут получать у нас в центре социального обслуживания. Пинай нам, Стёп. Пинай. Берло ньыль арзэ Корепанов кузпалъёслэн Выль ар уе куронзы трос ӧвӧл: чидан но кужым. Бадӟым пизылэн кӧня ке тросгес. Я звонил Тол Бабаю и попросил трек гибкий с машинками светящимися. Для брата я желаю, чтоб он ходил, разговаривал. Ватсалом на, татын туж зол ог-огзэс ярато, со туж шӧдӥське. Та сямен ӧвӧл улонлы, адямиослы, эмчиослы уродъяськон. Куке но оло нош вал, али ӧвӧл. Соос уло. Шуг-секытъёс шоры учкытэк, малпасько, соос туж шудоесь. Синмаськи соослы. Табере ваньмыз. Пумиськом арня ортчыса. Табере ик ӟеч луэ.